Dank u. 15 september, tide de maatregelen invoeren door. Wat vindt u hiervan? Ya, trieste zaak. Want yu mus bereken tak' dan un ala Srananman o firi en. Den man ben de ini a assemblee wel e suku fu seti en, ma toch a no lukt. Maar yu denki kba fa yu o tyari a libi go fara? Mi no abi tra keuze, yere. Want yu mus bereken tak' president taki un mus tai un bere. Dus dan un abi fu tai un bere. Ma efu den ben abi wan pikin verzachting gi unu, want un e firi en tapu a strati, un e si tak' a koopkracht e go achteruit, ba. Ma san ben kan kon leki maatregel, sortu maatregel overheid ben kan teki, behalve stroom nanga watra en benzine? Tapu bepaalde artikelen den man ben kan poti gewoon 5 centen. Yu abi wan bigi broiki dape, Wijdenboschbrug. Den man ben kan poti 25 cent tol. Ala den wagi san e abra, yu e druk wan 25 cent, blam blam. Den wild parkeren. Den man kan teki elke dag twee SRD tapu ala wagi. Winsi libi en mamanten te tamara. Twee SRD. Zeker wan 400 wagi e parkeer gewoon wild. Elke dag ini a foto. San den man kan feni winsi 800 SRD. Is 4 maal 200. Is 800 elke dag. A tol fu a broiki, 25 cent, maal 2000 of 3000 wagi san e rij vanaf mamanten te 11 uur neti. Desnoods na 11 uur 's avonds den e lusu den man. Sabi toch? Ma yu e poti en 7 of 6 tot 10 uur 's avonds. Ma yu feni na de weg van minste weerstand of na de moro makkelijk maatregel a overheid treffen? Dus eigenlijk, mi e taigi yu eerlijk, yere, den maatregelen disi, den sma o firi en wan sani na sani. Den bigi handelaar o poti tapu ala den product 5 centen. Waardoor un pikin fu poti, ma te yu o go ini a wenkri, na kiri a man e kiri. Want yu no o let op toch, ei, a flerk na 3,25, a kon 3,30. Ma 100 sma e bai a flerk. A man abi 100 maal 5 cent, ba. Melk dape, brede. Ala sani san e meki doro watra, blon, ala sani. Ala sani e opo prijs. Ma disi a no eerste leisi un taki nanga yu, èn fosi 25 mei, yu ben taki wan tra fasi, yu ben power den man, fa fu now? Ya, dus a sani na nog 5. Ma now mi e si toch nog 500 procent den man poti tapu ala sani. Den man e kiri un, man. Yu sabi toch, mi e bribi ini Bouta. Ma san yu denki e psa? Wan directeur e furu wan moni ini ABS. Wan bigi moni lasi dape. Ma fa kan a man oso nanga dyari, fa a man du kon na den sani? Den man teki ala den sani in beslag. No sroto a man. Meki a man pai. Ala den spookambtenaren san e kon a wroko zogenaamd. Datra mi baka e hati. Volg a man pe a e go. Baka dati, a man e go wroko wan skotu of a man e go ferfu wan oso. Film a man, meki a man pai wan 5 yari butu. Want na kande 10 yari langa a man e kisi a volk. Zogenaamd a man e wroko gi ambtenaar, a man baka e hati. Dan a man e go wroko wan ferfu wroko, of a man e hori wan particulier security bedrijf. Gewoon a man e wroko, a man e kisi één punt zoveel, plus ala mun a man moni e stort. Spookambtenaar, yu leki minister mus tron wan spook fu film a man. Fu a man pai ala den butu dati baka. Dus yu srefi leki man san ben ondersteun a regering disi, yu srefi yu de verrast? Luku no, 5 yari langa a man poti a papa ini un mofo. Kind 1 jaar tot 6 jaar, 16 jaar, verzeker vrij. A baby de ini a bere vrij. Yu mus bereken vrij skoro, vrij naschoolse opvang. Yu mus bereken ala sani bijna ben de vrij. Dan yu mus bereken a kel srefi kon si taki, ei, 1 miljard, gowtu tori, drop. Oli saka. Yu mus bereken a kel bereken taki dan mi o masi en gi un even ini un keel. Dus yu mus bereken taki na nog 5. Èn un e poti Bouta baka, ma den vervoerman ini kabinet, den man puru den man. Mi yere a man dokter e kisi omeni miljoen. Hoefdraad na Hoefdraad, mi bereken a man bo draad a kondre kon bun. A man e drop centrale bank moro. 80.000 un e gi a man ala mun. Dan no, wan voordeel un abi ini Hoefdraad. A betre Telting ben tan. Telting dede. Ma dan un suku wan tra draad, yere. Ma un no wani Hoefdraad. 80.000 un e gi a man, dan toch un kondre lai probleem. Un e bribi na man, Bouta na kapten fu a kondre, yere. Te yu na kapten fu wan boto. Suma vriendje, vriendje. Na bonk un bonk puru uit a boto. A boto e sungu now? A boto e sungu. Hoefdraad, un no abi draad moro fu tai a boto. Yu bereken 80.000. Dan yu a Hoefdraad, dan un e sungu. No man. Un e dede, man. A bun. No koti neks, yere, man. A bun. No koti neks, yere, man. A bun. No koti neks, yere, man. A bun.